King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak da ring santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Pigunaman tala pu ring misterios ning ligaya. Ing mumunang misterios, ing pangasubli nang mebie Jesus. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ra nikanyan, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Kaduang misterios ning ligaya, ing pamaitas na banuang Jesucristo. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Katlung misterios ning ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostol at kang Maria. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Kapat a misteryos ning ligaya, ing pamanuli na banua ning anghel kang Birhen Maria, kaladua at katawan. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi kareng mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kami king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Kalimang misterios ning ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria, anting Reyna ning banua at yatu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, mga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakwan a anak nang Eva. Ikang pangisnawanan ming malalam, daralung ke mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, o patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga ning masampat ning atyan mu, o malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba mi nga paintuliran tabangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Kaniting banal a misa, yabe tala king panalangin tamu ing kapasalamatan ning balayan ning Mayap a Pastul, anti mu rin ing kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Romeo Galura, Mr. and Mrs. Rodolfo Dimacali, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Malu Webb, Gloria Matic, Pina Mercado Sambal, Delfina Mercado Añonuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Remio Soto, Miss Corazon Nicdao, Dali Canda, Lourdes Escoto, Cherry Gamboa, Nelson Drugstore, Mamerto Encinia Dizon, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Kasupanan family, Virgilio Pineda, Rose Cortez, Eduardo Cortez, Rolando Cortez, Raymond Montemayor, Marilu Cortez, Jeanette Kakayuran, anti mu rin karelang pamilya. Para king special intention da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jesse Salak, Maria Manalo, Alicia Samia, Delfina Mercado Añonuevo, Rene Butchu, Uldarico Butchu, Aileen Butchu Tolentino. Para king aldo rang kebaitan di Julieta Nakpil at Agnes Mercado. Para king safe travel nang Janet Pineda. King quick recovery da ri Gloria Foley at Oli Nicdao. Iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tang meyaung na bie, lalung-lalu na ing kaladua da ri Eloy Tolentino, Palermo Butchu, Agrifino Butchu, John Carlo Gomez, Trinidad San Pedro, Guadalupe para king karelang death anniversary. Anti mu rin ing kaladua da ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Segundo, Isabel, Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Gregorio Junior, Leonor, Noli Senior, Edwin, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Nicolasa, Teresita, Francisco, David, Julia, Adelaida, Emiliano, Angela, Joseph, Alan, Richard, Lydia, Ronald, Aurora, Isidro, Rafael, Asuncion, Darwin, Marita, Ofelia, Gorgonia, Maria, Tatang Mau, Edley, Nicolasa, Iluminada, Dionesia, Aurora, Liberty, Aguedo, Dalisay, Emerenciana, Emiliano, Dominga, Almario, Arturo, Pasencia, Jeronimo, Jerry, Luis, Randel, Apung Mayang, Apung Pidjong, Hermie, Nene, Carmelita, Francisca, Juanita, Segundina, Javier, at ding sablang kaladua. Bilang metung a pamilya, talakad ta pu't makiabe king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, abe-abe tamung magmasusi kaniting banal a Eukaristia, king ka-14 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Ing mayap nang balita ning Ginu, lumapit kayu kanaku, ikayung sablang mapagal at mibabayatnan karing kekong pupusanan, at dinan da kayung kapaynawan. Pablasang mayan yang dala ing paud ku, at e mabayat ing papusan ku kekayu. Kaniting misa, yabe taya kareng panalangin i Levi Santos, i bapa ku atsu keni keng ospital. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Virgen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Pakalulu, Ginu, pakalulu, Kristo, pakalulu, Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ligaya king Dios king kataas-kataasan, at king yatu kapayapan, karing tau Manalangin tamu. O Ibpa, king pangabangun nang ibat king kamatayan ning kekang Anak, mibait ing bayung bie. Ing pibatan nang pamaylasa, binalik na ing kapanayan king metung a yatung migmanang kamatayan. Ipaintulut mung kapilan man e ke sasilu ning kasalanan, kapamilatan ding alang ulagang pangaku ning lilipas a yatu. Gawan mu kaming parating kasanmetung mu, ban mipabanalan ing tula mi, at munye bie ing lugud mi. Iti ngan pu aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Zacarias. Ing Ginu sasabian na iti, Magsaya kayu king pusu at kaladua, memalen ning Sion. Kulisak kayu king tula, ikayung anak ning Jerusalem. Lawan yu ing kekong ari, daratang ya kekayu. Daratang ya kambe ning pamagwagi ampo ning tagumpe. Dapot mapagpakumbaba ya at metung yang asno ing sasakyan na. Metung yang biseru, anak ning gaindung asno. Ilako na la ring karu de gera karin Efraim, at ding kabayung pakigera karin king Jerusalem. Ding pana a magagamit king labanan, kayalangan siran. Ing kekong ari, kapayapan ing keyang itatag, libutad ding miyayaliwang kayarian. Ing keyang pamamahala, magmula king dayat malat, angga king kasumangid a dayat malat. Manibat king ilug Eufrates, angga na karing sepu ning yatu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Purian ke ing lagyu mu kapilan pa man, o kakung Dios at Ari. Purian ke ing lagyu mu kapilan pa man, o kakung Dios at Ari. Ibulalag ku ing kekang kamalan, o kakung Dios at Ari. Alang angga ing pamipasalamat ku keka. King balang aldo pasalamatan da ka, at purian kapilan pa man. Purian ke ing lagyu mu kapilan pa man, o kakung Dios at Ari. Malugud ya at mapaglunus ing Ginu. Banayad ya king pamimua, at e kukupas ing lugud na. Mayap ya lub ing Ginu karing sabla, ing keyang lunus atyu king sablang dapat na. Purian ke ing lagyu mu kapilan pa man, o kakung Dios at Ari. Ding sablang lelangan mu purian da ka, o Ginu, at ding memalen mu pasalamatan da ka. Ipamalita ra ing ligaya ning kekang kayarian at ing kekang kayupayan. Purian ke ing lagyu mu kapilan pa man, o kakung Dios at Ari. Tapat ya ing Ginu karing sabla nang pangaku, at pawangan mayap ing dapat na. Sasaupan na la ring maliligalig, at tatalakad na la retang atyu king kabiguan. Purian ke ing lagyu mu kapilan pa man, o kakung Dios at Ari. Pamamasang ibat king sulat na San Pablo karing tau Roma. Kapatad, e kayu mabibie agpang king adwa ning ketutubung pangatau, nune mabibie kayu agpang king agyag ning Espiritu. Nung tune pin ing Espiritu ning Dios manuknangan ya kekayu. Ninuman ing e na panuknangan ning Espiritu nang Kristo, e ya kang Kristo. Nung ing Espiritu ning Dios a pepasubling mie kang Jesus manuknangan ya kekayu, ing pepasubling mie kang Kristo, pasublian na la ngang mie ring katawan yung malalaso kapamilatan ning Espiritu nang manuknangan kekayu. Uli nita, kapatad, atin tamung katungkulan, Dapot e para mibibie agpang king agyag ning ketutubung pangatau tamu. Uling nung mibibie kayu agpang king agyag ning ketutubung pangatau, mangamate kayu. Dapot nung agpang king agyag ning Espiritu, papaten yu ing marok nang pamitan ning katawan, mie kayu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ibpa, Ginu ning banua't yatu, pepakilala mu karing taung musmus ding misteryu ning kayarian. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King oras a ita, nganang migsalitang Jesus, Ibpa, Ginu ning banua't yatu, pasalamatan da ka uling pepakilala mu karing taung musmus ing e mu pepakilala karing mangabiasa at matalino. Wa Ibpa, uling iti ya ing sarili mung tula at kaburian. Ing sabla binie na kanaku ning Ibpa ku at alang makakilala king Anak, nune mu ing Ibpa. At alang makakilala king Ibpa, nune mu ing Anak, at detang birian nang makakilala keya ning Anak. Lumapit kayu kanaku, ikayung sablang magkasakit at mibabayatnan king kekong pupusanan, at aku, dinan da kayung kapaynawan. Pusanan ye ing paud ku at magaral ko kanaku, pablasang mamuku at mababa lub, at makatuklas kong kapaynawan para karing kaladua yu. Mayan yang dalan ing paud ku, at e mabayat ing papusan ku kekayu. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Atin pung matuang kasebian keng Kapampangan, e ku pu siguradu nung ustu ya ini ne, pero anti ya mu wari kanini. Ngana, nu ya man anti kabayat ing bubuat, nung dakal lang mamuat, maging yang mayan anting Patpat. O, balu re reng aliwa ne pu. Wa pin naman ustung mabayat ya ing bubuat, o ba't sarilinan me? O ba't ika mismu dala me, mika-scoliosis ka pa ken, mepakli ka pa gulut ken, ne pu. Nya neng kai, istung atin kang ibuat a mabayat, agad-agad, mantun kang kasaup mu. Nak, saupan mu na ku sagli. Darling, saupan mu na ku sagli kanini. Ibuat te sagli keta, ngana. Nya alimbawa, nung ngeni, makisabi kung mayap kekayu. Buat yu na ku? O, maili kayu. Ne pu, kilikan yu na ku, ngaku kekayu. Mekad sabian yu, buri mu kung mepakli gulut, tamung king dagul mu ngayan, buat da ka, nga mu. Pero nung abe-abe, saup-saup kung mamuat kanaku, mekad, abuat yu ku. Kaluguran kung kapatad, o ini ing kekatamung tema kaniting Domingo, itamu kanung kababayatnan, itamu kanung misasakitan, lawen mu ing Apung Ginu, balu na ing daralanan ning balang metung kekatamu. Maralas, damdaman taya ing singsing a ini. Kasakit ing bie, nga tamu. Kasakit ing bie, ne pu. O kaya neng kai, nanu ining dintang king familia mi, nanu ing dintang a ini kanaku, kabayat nang dalan, nga tamu. Miyayaliwa ta pu karanasan, pero atin tang kanya-kanyang bubuat kikilikan king bie tamu. Kaluguran kung kapatad, o ining mumuna nang panagkat ning Ginu kekatamu, lumapit kayu kanaku. Lumapit kayu kanaku, ikayung sablang magkasakit at mibabayatnan king kekong pupusanan, ngana. Lumapit tamu kaya uling alang aliwang sumaup kekatamu nung e mu ya. Nanu ing buri nang sabian, kabud ta na lalapit? Tuturu na kekatamu ning Ebanghelyo, lumapit kang mitmung kapakumbaban. Pero lumapit ka namang mitmung kasalpantayanan kaya. Anya itang first part na ning gospel, nganang sinabi, "Ipapasalamat ku at pepakilala mu iti kareng musmus, e te kareng mangabiasa at matalino," ngana. Kasi neng kaisung magmabiasa-biasa ka mu, magdunung-dunungan ka mu, datang ing aldo, misaldak ka, at datang ing aldo, mibayatnan ka, ma-burn out ka. You cannot bear it all alone. Liwa mu ika, kailangan atin kang kasaup kaniti. O yan ing panagkat na ning Apung Ginu kekatamu, lumapit tamu kaya. King mitmung kapakumbaban dapot mitmung tiwala, mitmung kasalpantayanan keya. Tutu, itamu ngan dakal ta daralanan kasakitan, daralanan mabayat kekatamu. Andaman tamu pu ing lengguahe da deng millennials keni ne pu. Reng tutung millennials. Nanung pane tang akakit keng social media, "Okay lang mapagod, pero hindi pwedeng sumuko," ngara, ne pu. Wa pin naman kasanting na nita, mapagal ka, painawa ka, ne pu. Mapagal ka, mantun kang aliwang paralan bang kanita, mikasikanan kang pasibayu. At tuturu na ning Apung Ginu kekatamu, we come to Him. Uling ituru na katamu, He will help us to discern and decipher nanu ing kababayatnan tamu ngeni. Ituru na kekatamu makananu tayang dalan, ne pu, makananu tayang kargan. Neng kai, there are techniques, e, ne pu. At aganaka ku nya pung masakit ya ing pengari kung babai, medyu maragul ya pung tau, ne pu. Potang atsu king bale, kailangan mi yang piblasan. Ay, Diyos ko, miras keng siyam-siyam, lakwas na lalaki ke ngan. Potang piblasan mi ne. Ot potang atsu keng ospital, yan diling nurse, pwede pung piblasan ya. O sige pu, ngana, lakwan yu ke sagli. After 2 minutes, balikan me, mekapiblas ya. Ing nurse at nya kalati at nya kayayat ne pu. Pero misan alben mi ya, ating teknik makananu neng paralanan, pibiling-biling ing masakit, pero apiblas neng masalese. Kabayat na. Pero ikami, magkasakit kami. Because, o ini ing turu ning Apung Ginu, "Lumapit ko kanaku, ituru ra kayu. Palto ke kekayu ing kekayung sukat daptan." Nya wari pu potang manalangin tamu, atin tang daralanan keng bie, nanung agad tang sabian, "Ginu, ituru me kekami ing dalan," nga tamu. "Ginu, antabayanan mu kami," nga tamu. "Saupan mu kami. Ika mung bukud sikanan mi." O yan ing tuturu na kekatamu ning Ebanghelyo. Wa, atin tang daralanan keng bie. Pasibayu ngara reng millennials, ang pinagdadaanan, daanan lang. Huwag tambayan, ngana. Mapin naman o manatili ka ken, ne pu. Kua yu no pu reng bill yu keng SPLAPCO. Wa ba ilikongan? Ikua yu na la. E ko pu mitas a presyon. E ak pu kasi menugsuk me atake e. Dati pu mag-bill kami keni, medyo maragul nang bagya, mga 18, 20, 22, pekamaragul ne pu siguru ing 25. Balu ing tinggap ku? Uy. Balu ing magkakuryenti tamu? 40. 40, nukarin nang batita, ngaku ne pu. Pero, ngaku ke sarili ku, kalambak ke pung pigunam-gunaman, makananu kanini, ngaku. No ku mang pamayad, makananu yang bayaran ni Dios ku, mipakanyan, ngaku. Naku kabuisitan para kayabe mi. Ikayu kasi aku mama da sulu, ngaku. Padan yu ngan deng e gana-gana sulu, sulu gagamit, ngaku. Ala na ku patugut, ala na ku gewa nung e papadda nang papadda kareng sulu. Naku pung kamua, naku kabusitan ne pu. Bigla keng irap ing sarili ku keng salamin, ngaku kaya, tika nga karapat. Tika pa nga karapat. Ala na e, wari iti pu ing ausan da keng English, that is water under the bridge, ne pu. Ot pu probleman me ing ala na kang karapat. Makapunta ka SPLAPCO, sabian mu kaya, tsa na pung 50% discount tamu. Ong yan, ditak e na kapagbigyan e, ne pu. Nang gawan mu, e di, mantung ka. Resources, bang kanita bayaran mi ya, at gawa kang paralan bang kanita keng tutuking bulan, ay rugong yang makananu mu, dumitak ya ing kekang bayaran. Neng kaing problema tamu, itamu nang gagawa keng problema, e wari. Nyan nga rin karing matua, e be pu problema ning e naman problema. Gagawa ka sarili mung multu, gagawa ka sarili mung mabayat keng lub mu. All this, kailangan lako mu. And only in Jesus can you discern. Kanita mu mu akilala nanu talaga ing dapat mung bitbitan at kargan. Kaluguran kung kapatad, o ining panagkat na mumuna ning Apung Ginu kanaku, lumapit kayu kanaku, ngana. At nanu ing kadua, ngana? Mayan yang dalan ing paud ku, at e mabayat ing papusan ku kekayu. Nya nung kababayatnan ka, nung magkasakit ka kanyan, ay Ginu ku, lawen me. Pota e bat keng Apung Ginu yan. Pota ika nang ginawa keng sarili mung problema, ne pu. E ya ibat king Dios. Mayan yang dalan ing paud ku, at e mabayat ing papusan ku kekayu. Pamu. Balu yu pa reng paud. Na? Deng anak, kakanyan na la ne pu, e da lo balu. Nanu ing paud? Balu yu pu reng dabulag. Tapung atsu keng batal na, tang atsu keng batok na, ne pu, para makapangarga yang, nanu ngaus kanine? Nanu ngaus ketang gareta, ne pu, ba ne nga igut ing gareta, dapat atsu itang paud kening batal na. Makanyan mu naman, bang kanita makapag-obra ya keng marangle, atin ya naman pung paud keni. O yan, susulud ne ning dabulag. Karen pung aliwang lugar, baka, keti Pilipinas, ne pu. Pero karin king panaun na ning Ginu king Israel, ala pung dabulag. Ala pung baka. Palak lang masikan ding kekatang damulag ampong baka, ne pu. Karin atin la asno. E la makaing masikan, maina la. Anya nung itamu pu, ing paud tamu, metung yang makanyan, den pu kekaming stola, inspired la keng paud. Nya pansinan ye pu, makakabit ya keng kekaming balikat, yan pu, atsu ya keng kekaming tundun, keng batuk. Balamu mu bubuat mi ing misyun na ning Apung Ginu, ing keyang daralan keti king yatu. O going back, keng panaun na ning Ginu tang Jesucristo, deng asno, e re agyu ing ilan dili. Anya reng paud karin king Israel, para ya dua la, ne pu. So, abi ku pin kekayu ing kekatamu makanyan ya, king Israel pu, metung a paud, kaybat dutung ne na naman. Kaybat metung pang paud. Anya pin partner la, pane lang partner ing asno. E mu naman api para-pareu, ne pu. Ating malating asno, ating maragul a asno. Pareu dong isulud ken. Neng kaya ating masikan a asno, ating maina, ne pu. Atin pung payat, ating bastos. Ating mataba, ne pu. Pero, agdan lang mag-obra ren, ne pu. Nanu ing buri nang sabian, na ing maina, karga ne nitang masikan. Itang payat, karga ne ning Mataba, ne pu. Itang anak, bisero pa mu, sopan ne nitang gaindu o kaya nitang tatang, mas maragul. Bang kanita, maobra ing dapat maobra. O, yan ing panagkat ning Ginu. Balamu mo ing kayang paud, adwa ya. Magaral ko kanaku, mayan yang dalan ing paud ku. Ing buring sabian, makasulud ne kaya ing metung. Isulud ta ne ing metung. Makipag-partner tamu kaya. Bang kanita potang maina tamu, masikan ta pa mu rin kasi atyu ing Apung Ginu. Potang mapayat tamu, ay, sikan uling atyu ya ing mas maragul, ing Apung Ginu. Potang e ta ne maibuga sadsad, misadsad tamu kasi atyu ya, kayabe ta ya ing Apung Ginu. O yan pu ing panagkat na ning Ginu kekatamu. He is our partner. Ya ing kayabe tamu, bang kanita maging mayan ya ing paud at e mabayat ing pupusanan. Bakit? Atin kang kayabe. Balikan ta itang kasebian. Tantu na, nanu ya man kabayat ing bubuat nung dakal no mang mamuat, maging yang mayan anting patpat, nga tamu. Nya pin lumapit ta kaya bang kanita, maging mayan ing kekatamung daralanan. E wari pu neng kaya atin tamung kakilala, tau ngayan ne karagul a problema. Tau ngayan ne kabayat a daralan keng bie na. Ing asawa na o kaya ing anak nang masakit ne pu, pero akit me, e mamako timan. E mamako sintingan a disposisyun. Mabie yang mabie diwa, masanting ing kayang aura, nga tamu. Bakit? Keng Tagalog atin ta pung ausan, marunong siyang magdala. Ne? Marunong magdala. Sana itamu ngan, marunong din tayong magdala. Potang nagdadala tayo kasama ang Panginoon. Potang bubuat tala, kayantabe ya ing Apung Ginu. Tutu pin, maging mayan ing sabla. Nya adwa pu ing panagkat na ning Ginu kekatamu. Lumapit kayu kanaku, ngana, ikayung sablang mibabayatnan at magkasakit king kekayung pupusanan. At ing mayan yang dalan ing paud ku, at e mabayat ing papusan ku kekayu. Uling king Apung Ginu, agyu ta ngan ing sabla, misadsad tamu, makipartner ya kekatamu, yang bala kekatamu. Amen. Talakad ta pu, ipasyag ta ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin ta kang Jesus a kekatang Ginu, a mituturu karing tau king tune kabiasnan ning pakalulu at lugud. Nga tangan pung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginung Jesus, ituru mu ring matalinu at mangabiasang maging malati at mapakumbaba, ban abulalag mu ing lugud ning Ibpa karela, inya ngaming manalangin keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing kailangan magdalang mabayat a pusan, ipabalu me karela ing maunang paud ning ebanghelyu, ban atalastas da ing lugud ning Ibpa, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing ating pakibatan king kapakanan ding bansa, ituru mung misakwil king gera at magdulap kapayapan, bate king katuliran, ban akua rang akilala ing lugud ning Ibpa, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing pinili ra ing sumuyu karing kalulung dili, bustan mung e la masisira lub, ban aranasan da ing lugud ning Ibpa, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekami ngang atyu karing komunidad ming Kristiana, atuklasan mi sana karing panalangin at king tinape pisusuluan mi ing kapayapan a pengaku mu, manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, mayap ing atyu ka keti ngening kayabe mi. Pakiramdaman mu kami uling balu mu kami at pagnasan mu keng tumula. Ika ing Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ginu, ipaintulut mung iting daun king ikaligaya ning kekang lagyu, padalisayan na kami at dala na keng ilapit king bie alang angga. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pauli ning lugud na king palpikasalang tau, bieban na ing keyang sarili, ban mibait king metung a birhen. King pamailasa na king krus, kinabus na kami king alang kapupusan a kamatayan, at king pamanyubli nang mebie, pigkaluban na kaming bie alang angga. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngami ngan manalangin. Ita ngan pu. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios kang mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamailasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, O Ginu, kekaming gaganakan, pangasubli mung mebie, kekaming pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu, kekaming panenayan. Amen, amen, amen. Kamatayan mu, O Ginu, kekaming gaganakan, pangasubli mung mebie, kekaming pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu, kekaming panenayan. Amen, amen, amen. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, O Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaba ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. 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 Anting metung a familia, maus ta king malugud at mapamakalulu tang Ibpa, king panalangin a tiru na ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata ngan sana at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Isake mu ku king palad mu, pait man at kasakitan, kakulang pagtagumpayan. Alang-alang keka, O Ginu, ing dalan ku, kakalan ku, bista man tutu maydaku, dapot uli mu sisikan ku, dapot uli mu sisikan ku. Kekayu pung kapatad ming atsu king karelang pibale-bale at na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atsu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu naman espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atsu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ginu, kapilan man sana e ke magkulang babie kapurian keka para king kaganapan ning bie at kaligtasan a ipagkalub mu kekami kaniting Eukaristia. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kapabaluan pu, migumpisa na pu ing novena para king daratang nang kafiesta ning Birhen ning Del Carmen. Uli nita, mika-Triduum Mass tamu pu na magumpisa king Huwebes, July 13, anggang Sabadu. Ing misa tamu pu, alas 5:30 ne pu ning gatpanapun. Itang aldo Huwebes at Biyernes. Alas 7 ne man pu ning abak, itang aldo Sabadu, July 15. Dakal pung salamat. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekongan.